Oh, wagi ad twalim ihi qqaren-as Gandhi. Wagi Gandhi-agi meḥsub d yiwen d agrawliw n tmurt-agi n Lhend. Meḥsub d yiwen uhendiw akkenni i ixedmen tagrawla neɣ i ixedmen ṭṭrad akked tmurt n Langliz. Ihi tamurt-agi n Langliz tella teǧhed imir-nni mačči d kra. Mbeɛd Gandhi-agi mi d-iruḥ meḥsub i wakken ad négocier neɣ i wakken ad istenyi taggara n ṭṭrad akked tmurt-agi n Langliz, llan iqerray merra neɣ imeqqranen merra n ddunit, nnan-as amek akka argaz neɣ afiluẓufi akkagi i yecban keččini ur tesɛiḍ ara meḥsub cṭaḥ-agi n yedrimen, s wacu ad d-taɣeḍ akastim neɣ s wacu ad d-taɣeḍ les mocassins, bac akken ad tcebbḥeḍ cṭaḥ iman-ik. Nni-as non, nekkini je représente un peuple de mal vêtu. Meḥsub nekkini iceggeɛ-iyi-d yiwen n wegdud ur nesɛi ara d acu ara yels, c'est pour ça i d-ruḥeɣ akkagi nekkini, meḥsub nekkini kkiɣ-d seg ugdud, ad uɣaleɣ ɣer s agdud. Ma d wigad-agi akka tettwalim aytmaten, wagi nenna-d isem-is Gandhi, ma d nekkni nesɛa bandits, meḥsub nesɛa les bandits. Les bandits-agi tettwalim aytmaten ur xdimen tagrawla, ur xdimen tagrawla, ur ḥdiren asmi i yestenya Krim meḥsub les accords d'Évian, mais par contre, 60 ans plus tard aytmaten, uɣalen-d armi d tamurt-agi n Fransa, nnan-as nekkni tura on est prêt, bac akken ad wen-nestenyi, bac akken ad wen-d-nerr Lezzayer-nni i d aɣ-d-terram il y a 60 ans de cela aytmaten. Donc Iṛumiyen-agi ma ihwa-yawen, wehmen, nnan-as amek akka kunwi s ldinar-nwen i iḍeɛfen acḥal ayagi, kunwi ccɛeb-agi-nwen i yelluẓen ur nesɛi ara d acu ara yels, amek armi tewwḍem tusam-d s ikustimen, ad tcebbḥem-d, et cetera, u yerna truḥem-d ad taɣem ixxamen di Champs-Élysées, meḥsub wehmen imeḍebbren-agi n Fransa. Ma d imeḍebbren-agi-nneɣ nnan-as ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas, ccɛeb n Lezzayer d ccɛeb lɛaḍim, d yiwen n ccɛeb akkenni incroyable, par exemple d ccɛeb jamais ivuṭa, yernu yewhem amek armi t-iḥkem Bouteflika. Ccɛeb-agi n Lezzayer meḥsub jamais yexdem, yernu yettxemmim bac kan yuɣal d amɛellem. Ccɛeb n Lezzayer, par exemple, yebɣa ad yac di Lezzayer, wa ad yesɛu nationalité française, et cetera, et cetera. Mbeɛd nekkni meḥsub s imeḍebbren-agi, d acu nxemmem? Nenna-yas ccɛeb-agi-nneɣ yettargu aṭas, aṭas, eh ben nous, on est là pour réaliser ses rêves, meḥsub nekkni aql-aɣ dagi bac akken ad nessefru tirga-nsen. Akka tettwalim ihi, bien sûr, nihni ils sont nés, akken qqaren, avec une cuillère dorée, meḥsub asmi d-yuyen ufan-d taɣenǧayt n ddheb deg uqemmuc-nsen. Ma d ccɛeb-agi umi yufeg uqermud, ad twalim aytmaten, ils sont nés avec une cuillère dentée neɣ cloutée aytmaten. Tura ma tesɛuḍ yiwet tefyut am tagi, ad d-tqerrbeḍ ɣer yiwen imensi, ur teẓriḍ ara ma d keččini ara tt-iččen neɣ d nettat ara k-iččen. Akka tettwalim, nnan-as anwi zzman-ik ay ifker, yenna-yas akka seg wasmi i d-nekker. D ass agraɣlan ma ihwa-yawen n tlelli n wawal, neɣ c'est la journée mondiale de la liberté d'expression. Ad fell-as yeɛfu Rebbi i Ṭaher Ǧawṭ aytmaten i k-yennan ma tenniḍ-d ad temmteḍ, ma tessusmeḍ ad temmteḍ, imi lmut ad temmteḍ, ini-d ayen i tt-iqerḥen temmteḍ. Ibeɛk-agi s-yenna uɛarus-agi la même chose, yenna-yas ma tqeddmeḍ ar zdat tcelḥeḍ, ma tuɣaleḍ ar deffir tcelḥeḍ, imi ad tcelleḥ tcelḥeḍ tcelḥeḍ, xdem la sieste meqqar teṭṭseḍ. Ma d wagi aytmaten d yiwen yettɛicin di tmurt-agi n Fransa, netta yenna-yas ad jemɛeɣ ciṭṭaḥ n yedrimen, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣer tmurt. Tameṭṭut-is tenna-yas argaz-iw hana ixeddem ciṭṭaḥ n yedrimen, mbeɛd ad yi-yawi ar Fransa, ad truḥ akkenni waḥed 10 snin neɣ 10 seg ddac iseggasen aya. Mbeɛd yumayen-agi ad tḥerṣ di tmeṭṭut-is a weddi, ad s-teqqar c'est trop, c'est trop. Netta yekkat nneɛas, iqqar rǧu ciṭṭaḥ, ṣber, netta ad s-teqqar c'est trop, ad tḥerṣ-it, dɣa tenna-yas direct, ruḥ, dɣa netta i s-yennan plutôt, ruḥ ad tgeḍ leqrar ur d iyi-ṭṭafar, iḍul umencar d yir ddunit. Finalement, aytmaten, mačči d les moyens ur yesɛi ara, acḥal-agi seg wasmi i s-d-fkan la convocation ar lconsulat, imi yeẓra d acu yeḍran di lconsulat n Turc, meḥsub n l'Arabie Saoudite, i gezmen, yugad ad gezmen ula d netta. Ihi, faites très, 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 très attention, aytmaten. Ma yella txedmem la demande, fkan-awen-d la convocation, y a pas de problème, ruḥet, mais ma nnan-awen-d kecmet-d, init-as non, ffɣet-d kunwi. Wagi aytmaten d Ɣilas Aynuc i d ak-yennan, wagi meḥsub illa Ɛebdu Marṭu, ma d l'Arabie Saoudite sɛan Ɛebdu tronçonneuse neɣ Ɛebdu Mencar, ma ihwa-yawen. C'est-à-dire tura, nezmer ad d-nini belli d Ɛebdu Mencar-agi qui finance meḥsub tous les marteaux du monde, meḥsub ad yiwen yesɛa amenqar, ad iruḥ Ɛebdu Mencar-agi, ad s-yernu Ɛebdu Marṭu, je vous jure, c'est une histoire vraie, mačči d lmencar. Zik aytmaten, wagi d la faute-nsen merra, meḥsub d la faute-nsen maḍi, si zik déjà keḥel ras, anda teddiḍ ad k-kontrolin. Ma tkecmeḍ ɣer stade ad k-kontrolin, ma truḥeḍ ɣer la préfecture ad k-kontrolin, ma truḥeḍ ɣer la consulat ad k-kontrolin. Mais zik ttkontrolin kan aytmaten, meḥsub ɣef ibumbat, on sait jamais même plus ibumbat akked-neɣ, mais tura snulfan-tt-id aytmaten, c'est encore pire, tura k-ḥewsen, ma tewwiḍ la tronçonneuse. Sfehmet-iyi-d nekkini, amek ara awiɣ la tronçonneuse di lǧib-iw? Ha? Akka am wagi meḥsub c'est-à-dire, lkrac deg wayen ara. Ma ttḥewwisen ara d afen la tronçonneuse di lǧib-is. Aya d aḥkayen, de toute façon lkrac ẓran belli akken qqaren znaden ɣer deffir i yekkaten akk. Tagi ad twalim ihi d tamurt-agi n Turki, deg waydeg meḥsub i d-iḍra txazabit-agi n l'Arabie Saoudite. Acu nebɣa ad d-nini meḥsub tamurt-agi n Turk, pour moi, mačči d amedya meḥsub di tlelli n wawal neɣ deg izerfan n umdan. Yumeɛna, yumayen i iɛeddan xedmen yiwet n lḥaǧa tgerrez mačči d kra, imḍebbren-agi-nsen, imi meḥsub akken ad twalim tettṣubbu meḥsub tedrimt-nsen, wa yettayi ldular, acu ara xedmen ihi aytmaten, as-qqareɣ inelmaden ur yekkini, les citoyens meḥsub ccɛeb, yekker-d icerreg ldular, yekker-d yewwi akk ayen yesɛa, ɛedduya meḥsub ar les banques bac akken ad ɛawnen tadamsa-nsen. Aba meḥsub cerrgen ddular bac akken ad ssayin tamurt-nsen bihwa-yawen. Voilà. Ma d widak-agi nneɣ nekkni, nesɛa widak par exemple, cerrgen tamurt bac akken ɣef 1 udular kan aytmaten. Ɣef 1 udular kan. Akka tettwalim ihi tagi meḥsub d ddunit, wagi d amek i ɣ-ttwalin les extraterrestres, neɣ amek i ttwalin les Russes, les Américains, s ttawil-agi n l'espionnage, mais rien à faire Lezzayer, ulac d acu ara tispyuniḍ deg-s, imi ils sont malins wigad i ɣ-iḥekmen, ssexsin-asen trisiti akka tettwalim, acu ara tispyuniḍ, rien du tout. D ayen i yeǧǧan ihi Izzayriyen merra meḥsub, Izzayriyen akken ma llan, uɣalen akk d ifennanen, uɣalen akk d imedyazen mihwa-yawen. Ceɛlet-aɣ tafat, nfud ad nwali, ad nẓer l'Europe amek ara nɛeddi. Ceɛlet-aɣ tafat, nfud ad nwali, mlet-aɣ-d l'Europe ansa ad tt-nɛeddi. Ma d wagi d aceɛbi, mazal ad t-ssagaden, mazal ad t-ssagaden ukessar, as-qqaren aytmaten, yesderɣel-it wayen yeḍran, armi yugad amuqel. Nnan-as, balak ansi d-teldiḍ allen-ik, ayɣer? Parce que yumayen-agi ad d-iɛeddi ṭṭlib-a gar ddunit, gar yiṭij akked nekni meḥsub. C'est-à-dire ma ad d-yaweḍ ṭṭlib-a akkagi, ad d-yaweḍ la PN, mbeɛd ad ɣ-iɣum kullec, mbeɛd ma iruḥ ṭṭlib-a akkenni, mbeɛd meḥsub ad d-tekcem tafat, mbeɛd ad nedderɣel. C'est-à-dire ma iruḥ ṭṭlib-a si la PN, nekni ad nedderɣel, mbeɛd ccɛeb yenna-yas, anef-as kan ihi dinna, anef-as kan akkagi, xas akka Rebbi yefka-t-id yettwayi, netta yuɣ-d nnwaḍer iderɣalen. Ma d wagi atmaten d Buḥeǧǧa-agi, d Buḥeǧǧa-agi ad twalim staxren-t si la PN bessif, malgré lui, nnan-as a weddi, tu es incapable. Meḥsub psychologiquement neɣ psychotechniquement, tu es incapable de gérer les affaires courantes de la PN. Yenna-yas, y a pas de problème aytmaten, nekkini je suis prêt à me soumettre meḥsub, awit-d amejjay, ad ixedmen la visite-agi, bac akken ad iẓer ma yella allaɣ-iw yettfonctionni mliḥ, mais à condition, ilaq ad d-tawim win akken meḥsub i s-istenyan ixef axxam en 2014-nni belli s-yenna-yas sɛeddi la quatrième, ahat yezmer ad s-yini tura en 2019-agi sɛeddi la cinquième, neɣ serreḥ-as point mort, truḥ, truḥ. D acu ara d-iniɣ tura kemmini, muqel-iyi-d, ad kem-in-muqleɣ, mais bon, puisque tɣaḍeḍ-iyi, d Izzayriyen akk i nella, ihi, nekk zemreɣ kan ad m-d-fkeɣ une astuce, ma hwa-yawen, puisque au lieu ad tessimseḍ leḥwayeǧ-nni-inem, teqqimeḍ akkenni akked mmi-m-nni, atan ad twaliɣ aɣebbar, yerna yella xs, tzemreḍ kan ad truḥeḍ ɣer lḥiḍ-nni deffir, ad d-tekkseḍ yiwen uposter meḥsub, yiwen n lkaɣeḍ déjà ad tessizedgeḍ lḥiḍ-nni, bac kan ad teqqimeḍ tessizedgeḍ taqendurt-nni-inem. Balak kan parce que llan xemsa les posters, ma yella wa kem-id la gendarmerie, ad s-inin belli tu es contre le cinquième mandat, mbeɛd ad kem-awin ar lḥebs, de toute façon ad yeḥbes axir. Nnan-ak tura nebnu yeḥseb selon les normes internationales, atmaten, c'est-à-dire sɛiɣ la douche, la télé, eh ben, cerreg-d aposter-nni a madame, cerreg-d. Ma d wagi d yiwen aytmaten mmugreɣ-t-id en 98-nni, nniɣ-ak amek, nniɣ-as amek tettiliḍ, nniɣ-ak aql-aɣ ad tettwaliḍ iḥaṣul, amek tettiliḍ, nniɣ-ak aql-aɣ ad tettwaliḍ, nniɣ-as yerni ur tesɛiḍ ara dderya, nniɣ-ak a weddi acu tura tesɛiḍ dderya di tmurt-agi, ulac la stabilité, ad teṭṭseḍ d berzidan, ad d-takiḍ ad d-tafeḍ berzidan wayeḍ, nniɣ-as a weddi courage kan, s ttawil, am ass-agi ad k-id-irzeq Rebbi, yeṣber, yeṣber, armi d 2000, ama d 99 n aytmaten, yefka-yas-d Rebbi cinq mandats d'affilée aytmaten. Tura, bṣaḥtek akken qqaren, ssarem kan meḥsub ad tdum akka, neɣ listimrariya, neɣ la continuité. Akka d wagi tettwalim ay atmaten, ur neẓri ara tura, tout le monde surveille tout le monde, ur neẓri ara d anwi, d anwa, d anwi d ccɛeb, d anwi ixelḍen akked lḥukuma. Meḥsub wagi zmiḥay tura, d wagi ay yettmenasin les artistes, neɣ ay yettmenasin les journalistes, s les faux profils, et cetera, et cetera. Neɣ ahat tout simplement ay atmaten, c'est trop cher di tmurt, la vie trop chère, ay yettkumandi les couches-ines akked uyefki-ines par internet. D'ailleurs, llan akk widak i t-iwalan meḥsub ilemẓi-agi, wayeḍ deg yiwen n supermarché, mi hwan deg yiwet tḥanut akkenni, ikcem ma yettsuɣu: Nutella! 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 Mbeɛd mi s-d-wwin Nutella, nnan-as: Nutella, il est là, il est là, il est là, imuqel le prix, 200000, ḍayfeɣ-d yettsuɣu: N'était pas là! N'était pas là! N'était pas là! Ulac-itt ay axir, awa s-izmiren s 200000, d iwehman. Wagi d yiwen aytmaten n Buyɣem mi d-ruḥen yettḥewwis axeddim deg Iwaḍiyen aytmaten, iḍwer-d akk tiḥuna-nni Iwaḍiyen, yenna-yasen: yawen iniɣ aɣamac d aɣamac, nekk ad tettwalim, je suis prêt ad ruḥeɣ ma hwa-yawen ar tewwurt n lɛenṣer, ad d-awiɣ aman-agi meḥsub izedganen isemmaḍen, kunwi aɣet tibidunin, ad nexdem, wa nezzenz, nezmer ad nbaṭi direct, ad s-nexdem la concurrence i Rebrab direct. Nnan-as: a weddi, di tmurt-agi Iwaḍiyen ur ttessen ara medden aman. As-iqqar: amek akka ur ttessen ara medden aman? Nenna-yak di tmurt Iwaḍiyen ur ttessen ara medden aman. Nnan-as: wagi d le racisme, c'est du racisme. Parce que nekkini d ayɣem, ha? Parce que sɛiɣ taɛkumt, tḥeqrem-iyi, tugim ad tefkem axeddim. Nnan-as: ruḥ ad truḥeḍ ay amdan, ah, di tmurt-agi Iwaḍiyen ur ttessen ara medden aman. Nnan-as: non, nekkini d ayɣem, lukan d aɣyul ahat tefkam-as axeddim, et cetera, et cetera. En plus, muqlet-iyi-d, ha, je suis beau, je suis fort. Nnan-as: ah bon? T'es beau fort, t'es beau et t'es fort. Arwaḥ ar dagi, ihi, wwin-t-id ẓẓmen-t, zzenzen-t, 10000 i teqras. Ayen kan ur d aɣ-tebɣiḍ a tamurt, la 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 la, nesker kan armi d aɣ-teɛreq tewwurt. Di Wehran, uqlen la tteẓẓun la coke. Ma d tikti-w, aql-i en rupture de stock. Ma d wagi aytmaten akken qqaren, neɣ ad aɣ-d-ihdu Rebbi, tissit diri-tt, ama d la cocaïne, ama d ccrab-agi, ṭixer-iken, ma tzemrem ad s-tbeɛdem, xas beɛdet-as, wa ken-id-ihdu Rebbi, wa ɣ-d-ihdu meḥsub s abrid iṣeggmen, neɣ win mu qqaren ṭṭariq lmustaqim, aytmaten, oui, ṭṭariq lmustaqim, mačči d ṭṭariq lmunɛariǧ, am wagi, akka tettwalim à l'époque, Si Muḥ Umḥend akken teẓram zik, mi s-yufeg kan uqermud, ad d-iddem acekkaṛ-nni-s ad yerr tmurt n Tunes, yettruḥu ɣef uḍar. Mbeɛd steqsan-t les cousins-ines: amek ihi tamurt n Tunes? Nnan-as: win yebɣan ad iẓer ad iruḥ, ffeɣ ad timɣureḍ. Mbeɛd ruḥen, mi d-uɣalen iṭṭef amezwaru-nni. Nnan-as: amek ihi tga temdint n Tunes? Nnan-as: a Ccix Muḥend, nnan-as, vraiment, vraiment, xeddmen ddin-nsen, ad ttẓallan akk, wa ur ihedder ɣef wa, wa ur ittaker wa, ur ikkat wa. Nnan-as: d tagi mu qqaren tamurt n lislam, neɣ qqim kan. Yuɣal-d wis sin-nni, nnan-as: amek ihi tamurt-agi n Tunes? Nnan-as: a weddi, laisse tomber, Tunes, la débauche, takerḍa, yeqmer, ccrab. Dɣa Si Muḥ Umḥend, ẓran, Tunes yiwet kan i yellan, yumeɛna kul yiwen ayen ɣef ay inuda yufa-t. Am imẓulla-agi ad twalim ihi, iqubya yiwet kan i yellan, yumeɛna mkul yiwen ayen ɣef ay inuda yufa-t. Meḥsub win inudan bab igenwan, ad t-yaf atan tout droit, ma yella kra d yiwen, yebɣa kan ad t-id-wayen lǧiran, winna d ccɣel-is. Aytmaten, ma yella teffɣem yumayen-agi neɣ lweek-end-agi, faites très, très attention à la police. Ah non, la police, j'ai pas le droit de dire parce que tsemḥasen, balakut ipuliyen. Parce que les Français-agi, la police qqaren-asen ipuliyen. Il y a beaucoup de poulets. En ce moment, aytmaten, nekkini xedmen aṭas les amendes. Balakut, axaṭer après, ur neẓri ara ma yella vraiment ffɣen-d bac akken ad xedmen axeddim-nsen, meḥsub win yettafgen, ad s-kksen lpirmi, win isekren, ad s-kksen lpirmi, et cetera. Neɣ ahat wiyaḍ nihni ttwaḥeqren, ffɣen-d bac akken ad barrin abrid, bac akken ad d-rnun meḥsub l'encombrement, l'encombrement wayeḍ, imi wiyaḍ nihni ahat yezmer lḥal ad ttwaḥeqren. En tout cas, d acu ara wen-d-iniɣ ihi, wigad-agi mačči d les polices, mais d les poulets. Je vous jure que c'est des vrais poulets. Dagi d tamurt, ma ihwa-yawen, n Berraqi, d tamdint n Baraki akka tettwalim, i d-nnan normalement akken waya di ttawilat-agi n Facebook, wagi-agi qqaren-as les 1200 logements, meḥsub waḥed ssmana-agi neɣ 5 à 7 jours-agi seg wasmi sen-fkan ixxamen. Muqlet amek ten-rran ay atmaten, ma d yaba d wigad-agi. Des fois, je me dis kini, je me dis belli icebbeḥ Rebbi ahat nuklal imḍebbren-agi nesɛa, ha? Meḥsub ccɛeb yeqqar, ccɛeb ifuḥ, ahat nuklal ifuḥanen-agi nesɛa, neɣ ahat qqareɣ-as même encore pire, izmer lḥal wigad-agi i ɣ-iḥekmen ur uklalen ara ccɛeb afuḥan am nekkni. Bref, nuklal-aneɣ neɣ nuklal-it neɣ je ne sais pas, mais bon, puisque tḥemmlem-iyi, ḥemmleɣ-ken, ad wen-d-fkeɣ kan une idée, ay atmaten, pour la première fois et pour une dernière fois, puisque de toute façon, imakya ẓriɣ belli ur tezmirem ad tḥebsem, imakya. Tettem, tettem. Axet-d les poches, i sachet, i poche. Aɣ-d asachet, err-it ar dagi, et tu manges. Am wagi, recyclage, circuit fermé. Arǧut mi tɛedda la poubelle, suffɣet-d la poubelle-nwen. C'était le Face Tout n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Face Tout n ssmana tayeḍ, ma nedder ur ɣ-neqqen ara aqemmuc-nneɣ.